Гьали биз намазны артындан дуа этебиз. Жамаат булан бирев дуа эте, башгъалар амин эте. Шолай дуа этмакъгъа шариатда далил ёкъ. Гьар ким оьз башына этме тюше дуаны деп айта деп шолай англайман. Шо далил бар шогъар, тюз айтмай шону айтагъан адам. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар шогъар. Гьаким риваят этген «Мустадрак» деген китабында да токъташгъан гьадис деп де айтгъан. Табарани де эсгерген оьзюню гьадис китабында. Имам Даракъутни о Табаранини гьадисине де токъташгъан гьадис деген. Шо гьадис шулай: «لا يجتمع ملأ فيدعو بعضهم ويؤمن بعضهم إلا أجابهم الله», – деп шулай гьадис бар, токъташгъан гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: адамлар жыйылып, бирлери дуа этип, бирлери амин этсе, Аллагь жавап бермей къоймас дуасына деген. О саялы шону айтагъан адам тюз айтмай, хата айта шо. Шариатда шолай гьадис бар, шогъар далил бар.